bankowości elektronicznej w Banku Zachodnim WBK i nie jest to tam najstarszym dinozaurem. A dzisiaj chciałem opowiedzieć o naszych doświadczeniach z wykorzystania Ionika w aplikacji hybrydowej i pokażę to na przykładzie platformy zmiany walki. Krótko przejrzymy sobie, jakie funkcjonalności oprócz wymiany walut mamy dostępne i są zbudowane w oparciu o Ionika. Potem pokażę, w jaki sposób rozwiązaliśmy sposób developmentu modułów opartych o WebView. Musieliśmy się zmierzyć z problemem integracji dwóch światów, świata Java i świata Angulara. I tutaj wypracowaliśmy pewien framework, o którego szczegółach też powiem. Mamy jakieś doświadczenia z Ionikiem, chcemy się z nimi podzielić, a na końcu podsumuję krótko prezentację. W grudniu 2014 roku zintegrowaliśmy w aplikacji mobilnej wnioski kredytowe i tam klienci mają możliwość na przykład wnioskowania o kredyt gotówkowy czy o limit w koncie. Za chwilę krótko pokażę, jak wyglądają ekrany tych funkcjonalności. Dokładnie rok temu wdrożyliśmy w aplikacji mobilnej możliwość przeglądania bloga bankowego. Natomiast 30 września oddaliśmy funkcjonalność płatności mobilnych HCE i wymiany walut. Jeżeli nie lubicie nosić ze sobą kart kredytowych, bankomatowych, a macie telefon, to HCE jak najbardziej Wam się spodoba. Miałem taki plan, żeby to pokazać na telefonie, ale jest problem z podłączeniem przez HDMI, a ponieważ rozwijamy aplikacje hybrydowe w oparciu o WebView, no to nie ma problemu, pokażę to w przeglądarce. To są ekrany, które są prezentowane w natywnej aplikacji, ale jak najbardziej można je pokazywać w przeglądarce. I tutaj widzicie właśnie funkcjonalność produktów kredytowych na klik. To jest akurat wersja online'owa, wersja demo. To widać w pasku adresowym. I tak generalnie wyglądają ekrany naszej aplikacji w oparciu o Ionika. Czyli generalnie wyglądem są zbliżone powiedzmy do wersji iPhone'owej, ale jak najbardziej za pomocą CSS-ów można ten wygląd przeciążać. Tu jest taki przykład, tego do końca nie widać za słabą jakość wyrzutnika, ale to jest taka przykład listy. Tutaj na przykład wchodzimy na formularz, tutaj mamy przykład okna modalnego, tutaj mamy przykład pop-upa. Tak wyglądają kontrolki typu właśnie przycisk radiowy, czy pola tekstowe. Tutaj z kolei to jest już wersja produkcyjna. Tak wygląda blok naszego banku. Czyli generalnie również to są komponenty ionikowe. Można na przykład oglądać szczegóły takiego posta. Można filtrować posty. Tutaj pojawia się okno modalne, w którym sobie na przykład zaznaczamy kategorie, które nas interesują. Z kolei tutaj to jest również demo, ale na przykład prezentowane w wersji offline'owej. Tak wyglądają płatności HCE. I to też zostało wykonane w oparciu o Ionika. Tutaj są takie właśnie elementy typu slide view,
Podobnie jak we wnioskach właśnie by click, tutaj jest taki formularz, w którym możemy sobie wnioskować na przykład o kartę HC. Ok, mówiłem, że ta prezentacja będzie o FX-ach, więc na samym końcu pokażę, jak wygląda platforma wymiany walut. Ok, sama platforma działa do 17:45, więc ten główny smaczek, czyli online'owe kursy pokażę na filmie, ale tutaj pokażę te funkcjonalności, które działają przez cały czas. Czyli na przykład wykresy kursów. Jakbym miał telefon, to pokazałbym, że tutaj na przykład jest możliwe przybliżanie tych kursów, czyli na przykład za pomocą takiego gestu rozszerzania można sobie doprecyzować jakiś zakres czasowy. Mamy kursy dzienne, mamy kursy z ostatnich 6 tygodni, takie kursy świecowe. No i mamy też kurs za ostatni rok. W aplikacji jest też możliwość przeglądania zleceń kupna lub sprzedaży walut. I tutaj jest również wykorzystaliśmy elementy, które są w Ioniku, czyli na przykład taki mechanizm pull to refresh i taki mechanizm dociągania danych. To nie jest skomplikowane, w zasadzie taka funkcjonalność z pudełka, bardzo fajnie się z tego korzysta. Natomiast teraz pokażę, jak wygląda proces handlowania walutą. To jest akurat lekka wersja BZWBK24. Ta platforma jest dostępna i w aplikacji natywnej, i w takiej aplikacji mobilnej dostępnej w przeglądarce. Żeby dokonać wymiany, potrzebujemy rachunku w walucie, którą chcemy kupić lub sprzedać. W tym przypadku nie miałem takiego konta, ale na przykład mam rachunki w euro i yen, więc spróbuję kupić 150 euro. Mamy również możliwość obserwowania na żywo zmieniającego się kursu i wykresu. Czyli powiedzmy klienci, którzy są nastawieni mocno na kurs i chcą kupić po jak najlepszym kursie, mogą sobie obserwować, jak to się zmienia i czekać na lepszy kurs. W tym przypadku, powiedzmy, chcielibyśmy kupić po bardziej korzystnym kursie, czekamy. No jest dobrze. Coraz lepiej. Jeszcze lepiej. Dobra, i zdecydowaliśmy się, że powiedzmy to był taki dołek i w tym dołku chcemy kupić jakąś walutę. Tutaj widzimy, na pierwszym miejscu jest ta transakcja, co jakiś czas się zmienia status tej transakcji i na końcu jest obciążenie i uznanie rachunku. OK. Generalnie problem, z którym musieliśmy się zmierzyć, to to, że aplikację natywną rozwija firma zewnętrzna
natomiast myśmy własnym sumptem chcieli dodawać funkcjonalność do tej aplikacji i stwierdziliśmy, że będzie to aplikacja typu SPA, ale serwowana online'owo, czyli w lekkiej wersji serwisu BZW24 Mobile dodaliśmy aplikację SPA, która po pierwsze powoduje, że rozmiar aplikacji natywnej jest mniejszy, bo tych plików nie musimy umieszczać w aplikacji, a po drugie, i to jest bardzo duża zaleta, proces aktualizacji, czyli na przykład poprawienia bugów, dodawania jakichś nowych rzeczy jest bardzo szybki. Nie musimy wydawać aplikacji do stora, nie musimy przechodzić z całego procesu certyfikacji. Jeżeli chodzi o technologię, które użyliśmy, to bazujemy na Angularze. Tak jak mówiłem, wykorzystujemy Ionica. Wykresy zrobiliśmy w PyCharcie, a usługi działamy za pomocą REST Angulara. Jeżeli chodzi o FX-y, tutaj mieliśmy o tyle komfort, że ta funkcjonalność była dobrze poznana, bo zrealizowaliśmy ją rok wcześniej w BZW24 Internet, o którym mówił kolega. Dlatego funkcjonalność była dobrze określona, natomiast myśmy się borykali z problemem aktualizacji kursów. W internecie wykorzystaliśmy Cometa, to jest powiedzmy taki wytrych bazujący na długotrwającym połączeniu HTTP. Natomiast w aplikacjach mobilnych to nie do końca działa, bo to wymaga ukrytego iframe'a i z tym był problem. Dlatego przymierzaliśmy się do WebSocketów i tam eksplorowaliśmy taką bibliotekę Atmosphere, ale było bardzo z nią dużo problemów, generalnie ona nie działała. Próbowaliśmy ją instalować na Glassfishu, było dużo problemów, dlatego powróciliśmy do idei wykorzystywania prostych wywołań Ajax, które co 2 sekundy wywołują żądanie wyświetlenia kursu. Korzystamy z Gaupa i tutaj wykorzystujemy przede wszystkim takie taski, które tworzą nam dystrybucyjną wersję aplikacji, czyli wszystkie pliki są zminifijowane i scalane po to, żeby było mniej żądań do serwerów i po to, żeby przesyłane dane miały mniejszy rozmiar. Tak jak mówiłem, musieliśmy połączyć 2 światy, świat Java i świat Angulara. Aplikację dostępną przez przeglądarkę w wersji mobilnej. Ona również oparta jest o Wiketa, tak jak aplikacja internetowa. I tutaj chcieliśmy wykorzystać, powiedzmy, ten bagaż doświadczeń, który mieliśmy rozwijając aplikację w Javie, a ja z kolei od dłuższego czasu zacząłem, powiedzmy, zdobywać doświadczenie w Angularze i widziałem, że ta swoboda poruszania się w Angularze jest tak duża, że trzeba wymyśleć jakiś framework, który ukróci nam tą taką swobodę i jednak wprowadzi pewien standard, pewien jakiś jeden określony sposób rozwijania aplikacji właśnie na pograniczu Java i Angulara. Tak jak mówiłem, wykorzystujemy REST-a do komunikacji z usługami i ten REST się opiera o token dostępowy, także ta komunikacja jest zabezpieczona. Jeżeli chodzi o szkielet aplikacji, to tak jak mówiłem, bazowaliśmy na tym guideline, który proponowali twórcy Angulara i schemat jest następujący. Mamy plik CSS dla całej aplikacji, czyli powiedzmy ten wygląd jest spójny dla wszystkich modułów opartych o WebView. Mamy pliki properties z tłumaczeniami i tutaj taka ciekawostka, ponieważ plikami properties zarządzają analitycy biznesowi i oni są przyzwyczajeni do takiej struktury kluczów wnosi wartość, ale takiej javowej properties, więc zbudowaliśmy narzędzie, które konwertuje
właśnie takie pliki do plików javascriptowych, które są modułami do Angular Translate'a. Wszystkie wspólne biblioteki, rzeczy, które są typowe dla wszystkich modułów, znajdują się w katalogu Core. I tutaj mamy taki podział właśnie na serwisy, filtry i inne artefakty. Niedawno wydaliśmy wersję demo, która działa i online, i offline. I te wszystkie zamogowane serwisy oraz pliki index.html, które tak naprawdę nadpisują nam implementację biblioteki do wywoływania serwisu, znajdują się w katalogu demo. Wszystkie specyficzne dla danego modułu, czyli np. ByByTeam czy EFX artefakty, znajdują się w dedykowanym katalogu. Tutaj również jest plik CSS, który nadpisuje nam wszystkie zdefiniowane wcześniej w pliku app CSS reguły wyglądu. Musieliśmy połączyć świat Java opartej na Wickecie z Angularem. Dlatego stworzyliśmy taką namiastkę frameworka. Polega to na tym, że jest klasa spa-base-page, która dziedziczy z wicketowej klasy webpage i ona zapewnia nam taki, powiedzmy, z pudełka pewien sposób developmentu. Każdy moduł musi się przedstawić i to robi za pomocą metody getModuleName. Każdy moduł mówi, w jakim języku naturalnym jest prezentowany klientowi. Tutaj dodajemy zmienne, które chcemy przekazać z świata Java do Angulara. Ostatnia metoda weryfikuje nam token dostępowy w przypadku jakichś naruszeń, wyświetlamy odpowiedni komunikat. Natomiast wszystkie pola one powodują, że na przykład w przypadku błędu aplikacja wyświetla odpowiedni komunikat. Tutaj się znajdują wszystkie parametry, które sterują nam wyglądem aplikacji i są przekazywane z aplikacji natywnej. Ja teraz pokażę w przeglądarce mniej więcej, jak to wygląda. I tak jak mówiłem, każdy moduł musi się przedstawić i dzięki temu nie musimy dla każdego modułu określać ścieżki, w jaki sposób są ładowane pliki, tylko tutaj ta klasa nam zapewnia, że jest ładowany właśnie moduł specyficzny dla danej funkcjonalności. Podobnie dodawane są timestampy, które powodują, że te pliki nie są cache'owane, czyli jeżeli napiszemy jakąś tam wersję, to mamy pewność, że ta nowa wersja pliku jest brana pod uwagę. Tutaj z kolei mamy definicję modułów. Ta aplikacja jest zbudowana w ten sposób, że te moduły są odseparowane od siebie, czyli na przykład moduł wymiany walut zupełnie nic nie wie o module wniosków kredytowych. Dlatego też tutaj musimy niejako zamokować pustymi definicjami pozostałe moduły. W tym miejscu widzimy zmienne przekazane z aplikacji webowej, z Wicketa do Angulara. Czyli każdy z modułów ma taką zmienną, to jest zmienna globalna, w której przekazywane są parametry dotyczące tego modułu. Czyli na przykład, że ten właśnie moduł wymiany walut został uruchomiony z aplikacji webowej i na przykład klient ma jeszcze 600 sekund, żeby nie był logowany. Pozostałe rzeczy są to jakieś parametry techniczne, ale dzięki temu frameworkowi są zapewnione, że tak powiem, z pudełka. OK. Wykorzystujemy Ionica, który bazuje na Angularze. Co nam daje Ionic? Przede wszystkim wygląd aplikacji jest zbliżony do interfejsu aplikacji natywnej. Domyślnie to jest wygląd zbliżony do iPhone'a,
ale nie ma problemu, żeby ten wygląd zmienić. To jest kwestia opracowania tak naprawdę CSS-u, które zapewnią nam spójność wyglądu. Ionic jest rozwojowy, stoi za nim bardzo duża społeczność, jest bardzo dobra strona z poradami, jest uruchomione forum, które sprawnie działa. Można zgłaszać change requesty i jak najbardziej są one brane pod uwagę. Nam się udało złożyć 2 lub 3 takie pull requesty i na 2 dostaliśmy bardzo szybko odpowiedź. Na jeden związany z Windows Phone'em dostaliśmy odpowiedź, że to się pojawi w kolejnej wersji. Ionika użyliśmy, czy wdrożyliśmy to był grudzień 2014 i tak naprawdę to jedno z pierwszych wdrożeń w Polsce. OK, jakie problemy mieliśmy z Ioniciem? Ionic tak naprawdę działa na urządzeniach opartych o Android w wersji 4.0 i wyżej. Żeby działał na niższych, one przede wszystkim mają słabe wsparcie, jeżeli chodzi o sprzęt. To nie działa tak sprawnie i też WebView, które jest w Androidzie 4.0, czy to jest WebView oparte o domyślną przeglądarkę, no ona po prostu nie wspiera tak dobrze Ionica i Angulara. Od wersji 4.4, czyli Androida, które opierają się na Chromium, to działa bez problemu. Wersja 4.0 do 4.4 działa powiedzmy od wielu. Był problem z Windows Phone'em, ale w wersji 8.0, tutaj kolega mówił właśnie o Internet Explorer wersji 10 i rzeczywiście jest ten problem. W IE11 jest trochę lepiej, czyli powiedzmy większa część działa, jest parę rzeczy, które nie działa. Natomiast Ionic deklaruje, że Windows 10 będzie wspierany. Tak jak powiedział Michał, mam takie doświadczenia, że żeby powiedzmy jak najwięcej usług wołać po stronie Javowej, czyli jakbyś zanim wyświetlimy stronę taką początkową, na przykład kredytu, to tutaj jest wykonywane przetwarzanie w Javie i tutaj wywołujemy jak najwięcej usług się da, po to, żeby w szybszym czasie zaprezentować klientowi taki ekran. Natomiast pozostałe usługi, które powiedzmy są związane z interakcją klienta, one się opierają o reszcie na usługach REST-owych. No i tutaj powiedzmy nie ma problemu, żeby to jakoś umiksowo zadziałało, natomiast jeżeli jest powiedzmy kilka osób wywoływanych, wtedy lepiej zrobić to z poziomu Java. Wyzwaniem, przy którym stoimy, to jest połączenie Jenkinsa Mavena z Galpem, dlatego że to jest aplikacja napisana w Javie, docelowo jest to moduł var. Do tego modułu var dodajemy aplikację SPA i to wszystko jest budowane w Jenkinsie i chcemy to zautomatyzować w ten sposób, że najpierw jest budowana aplikacja właśnie var, równolegle jest budowana dystrybucyjna wersja aplikacji SPA i następnie ta dystrybucja jest umieszczana w tym varze. OK, to wszystko. Jeżeli są jakieś pytania, to chętnie odpowiem. Pewnie. Ja mam kilka pytań. Czy w Jenkinsie również tak jakby budujecie taką mobilną apkę i też budujecie gdzieś na jakiś staging albo coś takiego? W Jenkinsie jest, znaczy wsparcie polega na tym, że tam można z command line'a wywoływać pewne rzeczy i tam właśnie w Jenkinsie wywoływaliśmy Galpa. Natomiast ten nasz proces budowania aplikacji on jest trochę bardziej złożony
i to nie do końca działało. Natomiast takim, powiedzmy, rozwiązaniem ostatecznym, ale którego nie chcielibyśmy wdrażać, to jest po prostu takie branie, wywoływanie dwóch tasków. Jeden robi aplikację VAR, drugi robi dystrybucję SPA i po prostu rozpakowywanie tego VAR-a, rzucanie katalogu SPA i z powrotem pakowanie VAR-a. Natomiast szukaliśmy jakichś takich narzędzi, nie udało nam się znaleźć, także jeżeli macie jakieś doświadczenia, to chętnie pogadam. A jak to rozwiązaliście, jeżeli chodzi o testowanie aplikacji? Bo podejrzewam, że macie jakieś osoby do tego dedykowane. Czy używacie TestFlighta, czy używacie Ionic View, czy po prostu przychodzi do Was QA, uśmiecha się ładnie i ukrywa się na telefon, najnowszą wersję? Tak jak pokazałem, można to testować przez przeglądarkę. To jest taka wersja, powiedzmy, do testów deweloperskich i jeżeli chcemy coś szybko komuś pokazać, to z tego korzystamy. Zbudowaliśmy sobie taki szkielet aplikacji, która nam naśladuje aplikację natywną i tam po prostu podajemy URL-a z naszą aplikacją i wtedy testujemy takie zgłoszenia, że coś nie działa w webie albo coś nie działa w aplikacji natywnej. Jeżeli nie uda nam się tego zweryfikować w przeglądarce, wtedy odpalamy to na miastce aplikacji natywnej. Natomiast wszystkie pozostałe rzeczy to są testowane wtedy, gdy jest wydana wersja aplikacji natywnej, jest odpalane WebView, wtedy testujemy. Niedawno udało nam się zrobić wersję demo. Bardzo nam na tym zależało, po pierwsze, bo takie było wymaganie biznesowe, a po drugie bardzo skróciło nam to czas developmentu i przede wszystkim uniezależniliśmy się od środowisk testowych. Czyli zapisaliśmy sobie wszystkie odpowiedzi JSON-owe usług, które wywołujemy, wrzuciliśmy to do bloków i tak naprawdę teraz robimy development na wersji demo, czyli wersja demo z założenia ma jak najbardziej wykorzystywać kod, który jest prezentowany klientowi na produkcji. W wersji demo dostarczamy jedynie moki i ewentualnie gdzieś jakieś przekierowania, na przykład do slate'a z jednego stanu do drugiego. Tam ewentualnie sprawdzamy, czy to jest wersja demo i przekierowujemy do odpowiedniego slate'a. A poza tym wykorzystujemy kod taki produkcyjny i to przede wszystkim powoduje, że jeżeli jakaś usługa nie działa na środowisku testowym albo coś leży, to tak naprawdę nie musimy komputera podłączać w ogóle do internetu. Czy ta aplikacja natywna, której używacie do testowania, jest gdzieś dostępna jako open source? Nie jest dostępna, ale tak naprawdę to jest bardzo prosta aplikacja. W Windows Phone po prostu zrobiliśmy dwie wersje opartą na Silverlightie i opartą na Control-C WebView. W Androidzie mamy też androidową aplikację, mieliśmy problem z iPhone'em, bo tam nie mieliśmy środowiska, żeby to zrobić. Czyli mamy zastępować, że mamy dostawców głównej aplikacji bankowej i my po prostu jakby tam strzelamy naszemu budowu. Musieliśmy sobie pracować taki schemat, żeby to było na tyle nieinwazyjne, żeby nasz development był sprawny i żebyśmy nie czekali za wewnętrznym developmentem bankowym, za wewnętrznym developmentem tej warstwy bankowej i za dostawcą. Nie? A chcemy w miarę szybko realizować jakieś tam cele biznesowe, więc stąd te takie małe, proste apki demo, które na przykład udają tą część tego takiego, jestem kompanią o tak, po prostu zrobiliśmy takie proste biuro. Zrobiliśmy na już na słuchach, i tak dalej, ale bardziej nam zależało, że w razie czego tu ustawiamy sobie teraz jakąś możliwość dla web, nie chcemy kaszować, albo połączoną usługę rozrywkę, albo coś, żeby takie wszystkie scenariusze, które można robić przed, żeby po prostu dać to konfigurowane. Bo dużo nauczyliśmy się z Tasha, to z Tasha nauczyli się z Tasha i... No tak, pierwsze właśnie
testy pokazały, że tak naprawdę, żeby uwzględnić nowe nasze pliki, to trzeba było zainstalować